Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di pisi mindii aki, nöö di sëmbë di nango a fesi a di wooko OVN a di se u Saana, misi Marina Walter, nöö a dë a Saana. A dii de wooko Piki Saba, 10 daka u november di pasa dë, nöö a tei waka go a president Chandrikapersad Santokhi a go miti ën nëën kantoo a gaaman döö. Sö de fan aba di wooko makandii u Saana ku VN. Te kaa de tja ko a fesi taa a makandii de kë wooko taanga u sörögu taa di wooko makandii u Saana ku VN musu go doo a wan bunu futu. De sikowtu nöö de ta mei taanga moiti de ta wooko go miti di daka u 25 november, hën de kai taa Srefi Densi Daka, te kaa de o waka parade ku défilé. Sö masa Ken Smil, inspecteur u sikowtu, tja ko a fesi. A taki taa ku di corona soni nöö a dë wan uitdaging, ma de sikowtu ta mei moiti u de sa du wan bunbuu soni a di daka naandë sö. De kë lei a di daka naandë sö unfa soni bi dë a 25 daka u november 1975 di Saana bi toon onafhankelijkheid. Sö de kë lei goon liba unfa di daka naandë bi dë, di voorbereiding dë de ta mei. Sö de sikowtu ta seeka go miti parade ku défilé u 25 daka u november. Di ministeri u Openbare Werken, OW, o hoi wan vaccinatiedag, hën de kai taa wan daka te kaa ibiwan sëmbë sa go a di ministeri u OW go tei di corona sipoiti. Di soni aki o hoi a tudewooko 16 daka u november di ta ko naandë sö. Sö a di daka dë nöö di döö u OW o jabi da ibiwan sëmbë di kë tei di corona sipoiti. Sö di minister Noor Mohammed u OW tja ko a fesi. A taki taa de wookoman u OW, ma sö seei tu de sëmbë u Saana, ibiwan sëmbë di kë sa ko naandë a di daka dë, de o luku u mei moiti taa hii de bedrijf di dë a di pisi wata naandë seei sa manda de wookoman u de ko tei sipoiti a di daka dë. Ku di pisi soni aki nöö de kë buta wan maun heepi di regering u sörögu taa möön hii a sëmbë a di köndë tei di corona sipoiti. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.